akan melakukan tata cara batu efektif. Yang pertama, menggunakan tisu terlebih dahulu, lalu batukan. Yang kedua, menggunakan lengan bagian dalam. Dan yang ketiga, menggunakan masker. Di sini saya akan melakukan 6 cara mencuci tangan dengan benar. Sebelumnya kita lipat baju ke atas, jauhkan diri kalian dengan wastafel. Yang kedua, hidupkan keran, bilas tangan dengan air mengalir, beri sabun secukupnya, dan melakukan 6 langkah untuk mencuci tangan.